Tingnai mikpui ’nsangne Zeme mâ ’nsa pie ze bam ze kelum de lei. I Awangriame ’nmai ’ndikeu zie 8 tingkum 2023, kam mai hegî kedeirei ’nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. Kedeirei ge chuna ting ge herei rasam ze puiting di de lei. Chipau luigum ze Chiname ne penui kedeime je herei ’nggi wangbe ge herei ze ngam chi le ra hang, herei ze mâ du kehingbe ga ze herei ze tewchi le ra hanggene herei merua kedang kie bibi, zaine kedang ti bibi ze la lei ze kacheu lei. Zai China kedei gu baudipei President Xi Jinping ne lei ze pe gu sipai People Liberation Armyme je herei merua ze kedang kie bibi ra, kedang ti bibi ra, zaine herei merua ze i bibi ra hangge rang kacheu gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze herei tewwangbe ge ze herei ze ngam sing le ra hangge, keda ze ’nting ku ra hangge du pe gu sipai People Liberation Armyme ramme je rang gai de lei ze sa lei. Zaine tingtia Chiname Indiame suna ziemmena kie ze population ze ’ntua ga kesangbe country kat de lei. Leuse du henai kum tingkum kum 2023 pa kai dadege Chiname suna Indiame population ziemmena kiebe ze ’ntua di de lei ze acheu de lei. Leuse du Chiname chuna herei hingbe ziegene kedeirei lui, herei sam puiting dibe ziegene herei kedi kedi ’nggi wang leuse du ’nggi chi le ra hanggene sipai ziemmena ra hangria ge kieme ze chuna lu ze la lei ze du kacheu de lei. Zai chi sipai ziemmena ge kie chuna recruitment lu ze bamme ze du sipai ime ramme ne ketei ze herei tew rabe tak training yibe pei la lei ze du acheu de lei. Zai mâ wangchangbe ge Pakistan kedeime penui je nga ra hangge Pakistan kedeime chuna Indiame Pakistan gu border heramrai ge herei merua kakedabe ge du Chiname ne Pakistanme je nga ze la lei ze du kacheu lei. Zai USA kedei ge wang dai rabe tingkum kum 2024 President kaheleibe ge helit rabe pui Nikki Haley ne lei kacheu de lei. Chiname ne chuna USme je herei tewbe ge herei ze ngam sing le ra hang, zaine USme gu suna herei merua ze ki ze ’ntua ra hanggene herei merua ze keda kesang ze la lei ze kacheu de lei. Zai Chiname ne USme je herei tew ra hangge wang dai rabe tingkum kum 2024 lungge herei merua ze USAme gu suna ki ze ’ntua le ra hangge herei merua chuna keda tesang ze la lei ze acheu de lei. Zai Manipur ge chuna hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe lam ge Manipur gu chuna Governor phung ze bambe pui Anusuiya Uikey ne ’nzenai ’ndikeu zi 7 tingkum 2023 ri mai Imphal West District ge ziemmename penui ki ’ngga ze relief camp ge bamme dage ’ngkiatat ze nguampau gai de lei ze acheu de lei. Zai Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ’ngkiatatbe bam chuna Manipur Imphal West District ge relief camp ge penui ki ’ngga ze bam kume mina 550me la lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge henapoinerme mina 157me la lei ze kacheu de lei. Zai chi relief camp ge bam ramme ne penui duanggabe sam ramme Manipur gu Governor Anusuiya Uikey suage salia gai de lei ze acheu de lei. Zaine Manipur gu Governor ne kelo ze chige bam ramme je, zaine Imphal ge tewdulak ze bam ramme je nga gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Imphal West District gu Deputy Commissioner dage chuna relief camp ramme ge ’ndaigum ze teseu sak ramme kei mei, zaine ziemmenam ze pie ze ningting ge mei kacheube gu detail report ramme ze du pe dage peiwang gai ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Indiaram ge party bam leine gu heru bam ra hangge wang dai rabe ’ndikeu zi 19 tingkum 2023 mai dezaine Indiaram ge party bam leine ze Indiaram gu government ne kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram ge partyme bam leine gu heru bam dai rabe ze wang dai rabe ’ndikeu zi 20 mai dezaine heru za bam chu gu lezu ’ndikeu zi 19 mai ge wangkam gai ra hangge government ne kû gai de lei ze kacheu lei. Indiaram ge party bam leine ze, zai ai party bam leine gu meeting heru namai lut ge bam rabe za, chuna Manipur ge kakleube patbe, zaine Odisha state ge gari tiebe train accident tewbe lam ge, zaine chuna government tei ’nsapbe ge kakleube lam ge hekîkeu gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge Kukime nai ’ngkime hezat kakge kakleube patbe lam gene hepuime ramme mina 3000 riagumme ne Moreh town ge wang heru ze ’ntau lu ze protest tew ze penui lungailakbe sam kanrung de lei ze kacheu de lei. Tengnoupal District border town ge chuna Manipur Police Commando sipaime ze lutone ra hanggene ki ze demand tew de lei ze kacheu de lei. ’Nzenai ri mai ge. Zai chige border town Tengnoupal District gene Manipur Police Commando sipaime ze lutone ra hang ki ze demand tew ra hang, zaine protest tew ra hangge lat kai ze organize tew gaime Kuki Women Unionme nai Human Right Morehme ne lat kaibe ze New Moreh playground gene bam de lei ze acheu de lei. Zai chige hepuime ramme penui puâ ni tikbe kai lu ze poster zaine banner ramme tei lu ze protest tew ze kanrung de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui ne kanrungbe sam ze Go back Manipur Police Commando, to regain peace in Moreh town, remove Manipur Police Commando acheu ze kanrung de lei. Chi runne mak ze chige penui ne banner zaine poster teibe ge du raw gaibe sam ze Manipur Police Commando sipaime ne chuna tribal Kuki hezatme je tewchat lei ze du raw gai de lei. Zaine tat tibe ge du tribal Kukime kelo reibepeu marmpeu David Tek kacheubepeu ze tewchatbe du ngkime runne mak ze commando police sipaime du heru ra hangge henum sia gai de lei ze kacheu de lei. David Tek kacheubepeu marmpeu ze tewchatbe tak ze pe pei dang lu pe pum ramme du gimi ne kap tesui rui lu ze heki hemi rube ge pe pum za ru gai ni de lei, zai pe pei ze du kam sia kam lu ze kerie kemui ge chi kai bei de lei ze kacheu de lei. David Tek ze tewchatbe peu gu photos du viral tak sang ze bam de lei, zai chipaupeu ze Manipur Police Commandome lei ze kacheu de lei. Zai ngkime ne David Tek kacheubepeu ze tewchat lube chângge Kuki Village Volunteersme, hênamkiangname, zai ngkime hênamkiangname, zaine Indiaram Central Force sipaime kage kakeleube pe ze gimi du kap desang de lei ze kacheu de lei. Ziemmena ge kie ze chai ra hangge du henum gai de lei ze acheu de lei. Ngkime kelo ge du chuna Kuki hênamkiangna sipai, zaine kelo reime village volunteersme ramme ne du tat ze gimi kap desang de lei, zai ngkime mina ge kie du chai ra hangge henum gai de lei ze kacheu de lei. Zaine David Tek kacheubepeu ze hemikpie ngau siabe, hezai siabe gene ngkime ne tewchat ni beibe ziegene Churachandpur District ge tribal village volunteer kelome reime ziemmena ge kieme mina chang changme wang hero ze ndamai ge du penui lung lakbe tak tew ze protest du tewlia de lei. Zai Kerala State ge mina hangkat class 10 kau, mâpui rei kesiabe kau, mekuak tewbe kau, Ameba kacheube pui gu kai di ze pekuak ge chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Ameba mâpui rei kesiabe kau ze hedui sakbe gene mei, mi gu ketew kesak gene mei ze, memui ki gene zai meneu ki gene gut ze, mekuak tew gai ze, ziemmename chaibe heraret pui kesiabe lei ze kacheu de lei, Ameba kacheube ze. Zai chuna Myanmar kedei ge government sipai junta militaryme ne Myanmar kedei ze capture tew ze rezie teibe ziegene public anui gum kau ziemmename ramme lung hereu sang ze la lei ze kacheu de lei, hênamram ge bam ramme. Zaine government sipai junta militaryme ne rezie teibe ziegene hênamram kelo cham cham ramme ge du operation tew ze anui gum kau public miki ramme hemi ne rutuâ kam de lei, zaine mina chang changme ze penui ki gene sau lu ze te ra hangge du kumtuâ kam ni ze la lei ze du kacheu de lei. Zai Myanmar kedei ze government gu sipai junta militaryme ne rezie tei nibe ziegene government ge besuitew ze kangguame mina chang changme je nim lu ze kebang ge bang gai ni de lei, zai chirunne mak ze Myanmar kedei ze government sipai junta militaryme ne rezie tei nibe chângge civilian anui gum kau ziemmename chai chang dibe mina 3750me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai mina plan tew ze government sipai junta militaryme ne nim lu ze kebang ge kai nime mina 24,000me la lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndikeu zie 8 tingkum 2023 kam mai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei.